Kemudian perkara lain kita boleh lihat ni, bila Nabi sebut ana a'rafukum billah wa asuddakum khaufan minhu wa la adri ma yaf'alu bi wa la bikum. Sifat khauf dan sifat rojak Nabi. Sifat khauf Nabi, rasa takut Nabi kepada kebesaran Allah itu sebaik-baiknya. Sangat takut kepada Allah sehingga menggerunkan hati Nabi. Kerana ulama tasawuf kata, kalau seorang itu takut benar-benar kepada Allah, hatinya rasa gerun. Disebutkan dengan istilah khaufun muz'izun. Ada khaufun yang ghairu muz'izin. Ada gerun tapi tidaklah ada takut tapi tak menggerunkan. Macam mana takut tak gerun? Orang yang gayat bila ajak naik bangunan tinggi, ya, tengok bawah, dia takut. Dia takut, dia tak gerun, dia takut saja. Takut dan gerun ni lain tuan-tuan, ya. Seorang misalnya berdepan dengan pembunuh liar, dia dah bunuh orang, 2-3 orang, senjata ada di tangan, kita berdepan dengan dia, takut dan gerun. Jadi Nabi tentulah takut dan gerun. Bila hati Nabi takut kepada Allah dan gerun kepada Allah, inilah yang menurunkan Nabi taat. Tanda takut dan gerun ni tuan-tuan, nanti disebutkan oleh Allah dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nazzala ahsana hadisi kitaban mutasyabihan mathaniyah taqsa'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Allah menurunkan sebuah kitab, yaitu Quran, yang ayat-ayatnya mutasyabih dan kadang-kadang berulang, menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada kebesaran Allah, takut dan gerun, menggeletar-geletar. Patutnya dalam suluk itu dapat macam tu, tapi tak ada. Sekali-sekali saja takut. Bila hati itu rasa takut kepada kebesaran Allah, maka fenomenanya pun ada, menggeletar seluruh anggota. Siapa yang mengalami seperti ini? Nabi Muhammad mengalami seperti ini. Sebab apa kita tahu? Karena Sayyidatina Aisyah kata, innama khuluquhu al-Quran, bahwasanya akhlak Nabi itu Quran. Semua dalam Quran itu sudah sebati dengan amalan Nabi, sebagai amalan Nabi, akhlak Nabi. Jadi kalau dalam Quran menyebutkan menggeletar seluruh anggota bagi orang yang hatinya takut kepada Allah, maka tentulah Rasulullah begitu. Dan telah saya ceritakan berlaku semasa kedatangan Jibril kali yang pertama, di mana Nabi Muhammad menerima 5 ayat daripada suratul Alaq. Jibril berpisah dengan Nabi turun balik ke rumah. Nabi kesejukan menggeletar-geletar, lemah, minta diselimutkan oleh isterinya Khadijah, ya. Zammiluni. Nabi berbaring sampai 2 hari baru bangun. Itu dinamakan takut yang menggerunkan, khaufun muz'izun. Kalau kita berdepan dengan singa yang lapar pun mungkin macam itu juga, takut dan menggerunkan. Tapi ini takut dan gerun terhadap keagungan Allah Subhanahu wa taala apabila
hati, berbagai hijab hati dibuka oleh Allah, dirasakan oleh Allah kebesarannya, keagungannya, maka menggeletarlah seluruh anggota kita. Inilah takutnya Nabi macam tu. Wala adri ma yaqulu bi wala bikum. Ini pengharapan Nabi, pergantungan hati Nabi kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini di hujung ayat itu, summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Kemudian seluruh anggota yang menggetar tadi jadi tenang, tak menggetar lagi. Hati yang takut pun jadi tenang, tak takut lagi. Pasal apa? Kerana pada masa itu ingat kepada sifat-sifat kesempurnaannya. Jadi hati Nabi itu ada khauf, ada roja. Jadi ini semuanya akan kita lalui bila kita belajar ilmu tasawuf dan beramal dengan mana-mana salah satu tarekat orang-orang sufi.